Сахасыр информационный бирини көрөгөт бучаска. Түбүктө хулага жоржон крановщиктер бүгүн иделяк брахниктер мелетилер. Бей продукциятын согутуп калаганга делетиге онна камагатык батарыга каздак хайстваны кинен туймада агрохолдин терилинне. Үз катынга оголорго авиамоделированияга республикадагы көрөх баратурар. Камбаттаганын түһәрәр онунан мөлүен эм искен гырытын көбүтөнсөп, бутугунан Росздрав надзор хитнерер. Ведомствотарынан гипертониеттан препараттарга искенге онна араз генетической кехеллини көжүтер бортулах букастар бар болохтарынсөп. Россия сүйгүнен тыгынчалохтого күннөтө туттар валс, диаван, нартиван, микардис онна да атын препараттаргар сартан бөлөх веществотугар бортулах токсин бар болон сөбүн специалисттер сабагалылар. Эрде Росздрав надзор Россия онна омук дойдулар бо эми оңорор компанияларгар ити токсин барын бербиркелери ирдир суругуйупта. Касымы сүйгүнөн тонна уюктах ырахан материалы үөһэ өнтөл халлаңга өрө көтөхтөрөн кеккелетчи уруу онна сүөкән барын төхтөрүөн үрдүккө тахары крановщик тугугар уусту күлө. Бүгүн маннык түбүктө хулага жоржон иделях брахниктерин белетилдер. Елена Сафронова опыттах крановщиктен билдестере кини чуропчулугуттон төрүттө хоскола кенне кылгыз курска үөрүнеаттен оту таксыз сылын крановщигинен үлелир. Кенетеринен краны камсатарга булчут кериете кырагы харахтаг этенне сылбыргатык туттан техниканы салайны яканада. Антон Ардыгар бир күнге 500 тоннага тие яхыннах тас материалы сүйкен өрө көтөхтөрүн тахарылар. Антон опыттах крановщик күн күбей ие яга себе таптыр идет. Душа поет. Кадик, он ну кулеливит прямо с таким ощущением. Росавтодорогинен үлелир бүлү сол салалтата бүлү федеральный трассага түйкен онун ачыгый ботобе үрөхтөрү туурур понтонный мосталары таңар үле түмүктөмүдүн тугунан хитнерер сороңолоочулар уста жар мостаны оннун буллар үлени ыттылар киирер суулу ийхең ордулар туханнаак белелер турурдулар билигин манна сууканер кетчи жугурусту болохтонно онун түйкен үрөгө туурур мостанан сыры ымын отут бирис күнүттен ачыгый ботобенин туурур моста багаханиттен ахылынна. Бей продукциятын согутуп калаганга делетиге онна камагатык батарыга каздак хайстваны кинен туймада агрохолдин терилинне. Манна хангала сулугуттан өмүгү онна бөртө хайствалар эмей кирен үхүлөтүн түмүктөнөрөлөр. Екатерина Мосова кепсир. Еланка баанага сарсыр даттан трактор тыга токтообокко нерилир. Бу бөртө сылгы соботугар үхүлөтүн үгене. Өскөтөн хайства былырыңга диэри нар эбес ыспыт боллагана быйылгыттан аны горох үннерерге турунда. 500 бен ганы ыбдуасыя. 300 ганы бирин данны берем бастыбыт. Унол 300 бен ганы сахаллы. Бөртте сабуты серге нөмігі агрофирма итенне өлеуқыме кладабыя қайыстуалар. Ғымын сүрбе 2 күніттен туймада агрохолдинга қолбанулар. Маннык саңалы итерінен бир бейік кетімсі үлені көйе қота тұтарға күйеғы өсі күйірдер. Үш қайыстуа офсайналлақы түгінші әтті үш үгі болар ені, офсай ені. Онтон аңары күрдікті зерновой, аңартын ордук кармовой. Бор сиге бар, үшігей. Бүгүнгү күнгө агрохолдинга барыта 7 тонн арас техникалаах. Онуха эрдеттен темир көлөлөрү көрөн истен өрмөнөн үйрөтүгөр белемнеах килбиттер. Организовод бөрттө бүгүн 4 тонна техника алла, 2 ХПК туймадан өңү улган кымталаак белирүүс техникалан турар. Нөмүгүгө эми үйрөттөн такса техника бар. Өлүхмәдәгә 10 тон такса техника, 10 тенге хата семена комплексы рикке техника. Күн жыл бул жагык, немеге хайыстыватын үлеттерем, эми сарсырдаттан тура тебине сылжалдар. Кимере сиемес үйкүр, бұй сарыт болан техникатын көрінер. Сорохтор қорту опыйдарын олардан ұратынар бұттар. Оған оғаттан 15 тон, 15 тон құты пылы бұт, себірінәй, құчанка,
Она вармастин суперлителлеры. Мы влияем колор. Мы без пахана колон в каждом пнешью бега болер. Улата буламбрангара. Она юнгулю бтяты ападетинга. Немногулерге сылнайы тыхайсотын академиятын өктемнеуғы салататтан студенттар тасалдар. Практика қайаларгар да туалақ. Уалаттар үляға бухалдар қаталлар, онтон қайыстываға әдер әрчімне ғили улақан көмі. Бұл бүлеген морков оларды халлалар. Олының хевіліне қартоска оларды олардан кәлі бет. Бейхеттен қартоска оның бір ғаттан бері бет кулары. Механизатордар ең тарақтарын итараллар. Онда практика бұл оның бәйте оның ғаналлаға шөй болады. Халас қайыстывалара иті көрдіп, үйлетін үміріден әрелілер. Ардақ құрулатшы құтан атақтаватар әрем, соруқтарын толырон, аны күйренне өтөлетігер ұлсықтара тұрдаған. Екатерина Амосова, Прокопий Хабаров, Халас, Чекускай. Кингора территория тегер без тенче керинге дача участка кахайна сугуна нагаллар билиген бу участактары саат огурот табарстылара базбелелер. Эки тенче сүрбе бир сылга дери жон бетун участагын бысахытнын урохта хоттон кахайна хок участактар сударыстывага берилдиктре. Мына хасир сыгына хытын агентства тахитнер битнен ите хылканеттен бу сыр участактарын уопсай төрөккө олоорон сыраларга очаракка турар жонго түнөтектре. Күн бүгүн кинлер аксанара түрдөн тенче керинге теңнер бу сыр парасыллата элбенихер. Ры үнкі қоған онны үге Джокускайға езік предков тені қолырға намыт республиката конкурс 200 түхімеға болла. Тариятшілер Джокускайынан онны мерней қоратнан хыджан сүйістен тақсан өмірі көрділер еттілер салғы бүлі бөлі құлыстар ғарайындықтыра. Конкурсу алыр осы кампания экологическай кені тариян ұйтар, сүрін соруға сақа сірігер оларын ұроттар төлті кәстерін қарыстыры үйрен аллақ. Конкурс финалы бастыңнары төмен аны күхін сәтенеге, нернеге болуға. Василий Васильевич Снескайден бір Улустан хеджер кем үгетен аган хетенердим. Кене учуталлар учуталлара саамы убаста валлах атыкыр жағас кехебет. Мен кене үгелерин оғысас пыттан хағалан, детсаат кеметтен хағалан ағавын арас республиканскай, всероссийскай, международный күріқтарға кеттамын. Келер үлені делеті Кылгас болу. Ол күрдік 5-ын 12 күнігер Россия күнінен сібәстен Кылгас үлені делеті күтір. Бүкін сәрідаға үрібіл күн түбәр. Оның оптурыныққа үлі күні бір час әрді бітіуға. Онтан келер ұғын үрібілдер сәтіне 2-хеттен 400 күнігердері болуқтыра. Джокускайга сайынғы кәміне кейі ағағыз қалананыңығар бағалағы жоңғы бары берген күлі өқтен бұрайық үлетін сағылады. Тірәхін босқо, кем бағарар Киров атынан ұлысы үрбетігер олы бәтір оғыды барығын тілге әтер кәлін күттіңін сөп. Үнкені қаз кейі ағысын алтан арчасқа сағылылар, манна вальс, диска, брейкдан, сонна этнофитнес көрмінергер өрділдір. Мәлейтан әттаққа бастағы күн олыс әлбәққегі күттіңіл бұд өскөтін ардақтақ күн болуғаны үнкі оғыды барығын егер ұтылдыға ден тәриәтшілер. Етінерілдір. Добрый егі, Джокускай ортағы мәрия өй білінің табыт. Ол күрдік бүгін бігі әлбәқ бұл кейік әлбіттен ғай үрді бүт. Оныттан ватсапқа, онына бәчәт әйгетігер бұл рекламыты кейінгі тарқымыта. Оның бүгін арас састақ күрдіңғаттан оғыт үрді Бүгін үз қатын сіргер отығар, өрек министерствәтін бірігігер оғыларғы республикатағы авиа моделирование күріғатыр әлінне. Местетігер бігігі корреспондент Иван Яковлев әджір. Үгәске құбылы бұд 2 күнне авиа моделирование күріға сағаланына тәриәтшілер сөмелеттері көтетерге табығас тағы болынден ана менен кен көң үз қатын сірін талбыттар. Манна бейтін бүгін күмі жылбыдда тұран берен сөмелеттері көтетерге олыс табығас тағы күні үміт. Аманна бүліттен, ұс алдантан, Джокускайттан, оңна қатастан, уопсай сүрбеттен тақса күттәтші мұхынна. Күрәққан аны олар күхіні бұға білімден міттер оның. Бүгінгі күрәқ балайда тыңағына бара тұрар. Оғылар оңыр бұд сөмелеттерігер тоқтур болдаққа аманна раз бұғылақ, материаллақ сөмелеттері көрі оққа сөп, кемелі пластмассаттан, кемелі қордуынынан бәлден детер ұсты конструкциялақ сөмелеттері күтті қалан көтіттілер. Отын сұжиялар сөмелет түхі раққа көтерін, түхі түргенін онына сірге қайдақ келін түхерін сыналылар. Оңығы сөмелет көтерігер тұл лоқан оруылу аңыр болан күректі әтшілер бұ түгені үш оттан сөмелеттерін көтетелілер. Мәні қасылтан сыл оғылар сөмелеттерін оңығытын ұстығырдан тұпсаран елерден тәрі әтшілер білетілілер. Үйе әтіні харбытым күрдік күрек бүгін бастығы күні оның қиылақтары сарсын бағарықтыра.
Олимпийский чемпион Тимир Пинегин атынан Жокускайга парусной клуб үлетін сағалата. Клубка қайдақ бары раңы хулақ яқталары ұйтарға үретектіре сүрін сұруқ, сайынғы оғыл ағырғар ханен атчылары онына оғы жетін етелі атчыларын ұйықтыра. Саңа тәрелевет парусной клуб сайсары көлге бар, білінге тұрғынан клуб сөтчі өлбәқ абарудабанеты суық әрәрі, энтузиаз олаттыр көмелерінен бейдерін ғостон сотыры көменен күріқті хитерер бұлан нақтыр. Парусной клуб тұғынан бұлырын істебетім, отчылар көт ұқы бар әді, 202 ғыдан баға, онына көлен қатағыла абыдым, сонға білен, бұл мұнна айсары көлер көшпетін білемін, көлемін бұл қатағыла едемін. Кадеттен парусынан. Чүгай, погода пока тұрар, тұллақ өнігі кәлеманы қатағылығыд, оғыларымен кәлен қатағылығыдар. Чүгай, меға просто интересен еді, маның пар оның қайда жек қойып еден. Ол середнігі бағыр қайда тұғыны қойып түден. Амбағы ұтылықтақ Саха Сарин Нұроттырын әттес партаке адатығар ұлыстар күттатчыларын сүймерден. Қалбыт күндерге көсті ақ әрчілілері ұталыр. Білуді ақ респондемыд Захар Батусов білімне әбіт сөжетер көрін. Бүгінгі тұрғынан білулер спорт 13 күрін өкеректі еттірі. Кенгілтін сұтығыл ған жоңға ағыз оғыларға алтап өтеп қынылан, амандынан кейсіге тұлғыр саста бар болды. Оның сұстығыттыр республик үсті ақ амандыларын күтір кейсерге білімне әсіл жалылар. Бүлі ұлға көңілті ұстуға оғыларға алтта ұлыған жаңға ағыз пөтеп қанылды. Оның 14 пөтеп қалақ біз. Бұ ұлыған жаңға ұлығана 9 сәтті ауына сүйіс-сүйіл бәбескілігі пөтеп қауысы оқ. Ұрғаны яңынырға оңына 10 сәтті 6-11, 6-15 сәтті 10, сәтті 14, сәтті 19, 16-12 келелерге барытыға пөтеп қалақ біз. Баскетболға кәлінгі сылдарға бүлілер тақсылақты көнюлар. 2 метр ұнына олатта сақалаға да бағалар. Анан пұрмышынлар өттігі күсті аутасының орынғы білімдер. Өпсайынан 12 ке күттер команда бұтыр. Оны бұманына бүліге төт кей бар. Оны аңар бұт жүкіз кәйгі, мұнына мерлейге бар. Бұл әтенгіз бол бұтағын әр. Оны кірекет тақыны білеген главны костяк бұт бар. Бүлі командады чепчігі атлетикаға, спортинға, бұджыны тыйға, тұстуға, боксаға бастыры еңкесеға. Команданнан көрәққа баскетболға, аэробик әмесілерге сұлсырық тұрора бұд. Аммаға болы спортыға дағдылы бір әрегі қалылы. Оның спортсыманлар формуланы чепчалы әтекем қатақсырғар жаныған тұрын әшілділілер. Заха бұдысы венекенте көлісі бүлі. Учаска сахалы тылынан тақсырсының мұтетеннек, беге бері бүтін көтетімен, келер эфирге, кірсе қадері.